好，下面我们看一下这一道题 ：Fast radio burst. First discovered in 2007, fast radio bursts continue to defy explanation. These cosmic chirps last a thousandth of a second. The characteristics of the radio pulses suggest that they came from a galaxy billions of light years away. However, new works point to a much closer origin, flaring stars within our own galaxy. 我们现在呢，把这道题分成3个部分来看一下。第一个 ，first discovered，OK， 这个 T 呢非常的弱，我用红色标记的这些单词、这些字母呢，大家发音的时候呢一定要格外留意一下。First discovered 这个 T 呢，千万不要读成 first， 这个 D 呢不要说成 discovered，OK， 这个 D 呢其实是非常弱的。我说过，有的时候我们在做这个单词，就是读这个一个动词的过去式的时候呢，我们加 ed 的形式的时候呢，我们可以在最后面呢有意的有个拖音，这并不是错误的这个错误的方法，真的是比较 native 的 pronunciation，OK。First discovered in 2007， 我们用正确的读法说这个数字年份 ，OK， 是 2007。Fast radio 这个 T 呢弱化 ，Fast radio bursts continue to defy explanation. These cosmic 这个 S 呢千万要注意，它不发 S 这个音，它发 Z。These cosmic 什么意思呢？宇宙的、无边无际的 ，OK。Cosmic chirps last a thousand， 我们又读成 last，OK，last a thousandth， 这个单词要注意了 ，thousandth， 这个 D 我们可以完全把它吞掉，是没有问题的。你可以说成 thousandth， 当然你要把那个 D 呢做出口型呢就更好听了 ，thousandth of second，OK， 我们来读一下。First discovered in 2007, fast radio bursts continue to defy explanation. These cosmic chirps last a thousandth of a second. 我们来看第二部分 ，the characteristic 这个是多音节词 ，characteristics 不要读成了 characteristics，OK， 是 characteristic 这个 k 呢非常弱 ，character 口型做对 ，OK，characteristics。Of the radial pulses suggested ed 形式对不对？这个 t 后面跟了 ed 呢，也是基本上发这个 t 的音 ，OK？Suggested that they came from a galaxy billions of light years away。这里呢 billions of 不要读成了 billions of， 是做 billions of light years away， 这块连读非常重要。这一句话断句在哪里呢？我们看到了 that 对不对？我们可以在 that 的后面。The characteristics of the radial pulses suggested that they came from galaxies billions of light years away. 没有问题。我们看第3个部分 ，OK？However， 我们要重读，对不对？不要转折。However, new works point to 这里呢，不要读成 new works points to a much， 这里 point to 要放到一起 ，OK？New works points to a much closer origin。这个单词千万不要读成 origin， 很多同学会读成 origin， 是 originally。这个单词本身念 origin， 重音在这里。OK， 我专门强调一下，记得有一个叫 SAT 有一道题叫 COCA， 对不对？那里面有个叫 divine origin， 源自于神的。OK，origin flaring 不是 flowering，OK，air flaring stars within our own galaxy， 不是 on。可能会读成 on， 是 own，OK， 是 o 的音。这个单词的这种音呢，经常考到 own， 也是中国学生比较弱的一个发音 own galaxy。However, new works points to a much closer origin, flaring stars within our own galaxy. 好，我们来连起来读一遍。First discovered in 2007, fast radio bursts continue to defy explanation.These cosmic chirps last a thousandth of a second. The characteristics of the radio pulses suggested that they came from galaxies billions of light years away. However, new works point to a much closer origin, flaring stars within our own galaxy. All right, thank you guys.